Imaginen una noche oscura y silenciosa en los llanos venezolanos, donde la única compañía es el susurro del viento entre las palmas y los arbustos. En la lejanía se escucha un silbido tenue que se va acercando lentamente. Ese silbido, que parece flotar en el aire, trae consigo una de las leyendas más aterradoras de Venezuela, la leyenda de El Silbón. Hace muchos años, en una remota región de los llanos, vivía un joven cuyo corazón estaba corrompido por la maldad. Este joven, insatisfecho y egoísta, un día cometió un acto atroz. Se dice que, en un arrebato de ira, asesinó a su propio padre. La razón detrás de este terrible crimen está envuelta en una mezcla de arrogancia y desdén. El joven, de temperamento explosivo, tenía todo lo que deseaba, pero su insaciable sed de poder y control lo llevó a la locura. Una noche, en un ataque de ira descontrolada, el joven exigió que su padre le trajera un ciervo que él había cazado. Su padre, agotado y enfermo, no pudo cumplir su capricho. En un arranque de furia, el joven lo mató sin piedad. Tras el crimen, el joven abrió el cadáver de su padre, sacó los huesos y los metió en un saco, cargándolos sobre sus hombros. Este acto de desmembrar el cuerpo y llevar los huesos en un saco fue un gesto de supremo desprecio y macabra rebeldía. En su mente distorsionada, el joven pensó que de esta manera demostraría su superioridad y su desprecio por cualquier tipo de autoridad o moralidad. La familia del joven, al descubrir el horrendo crimen, decidió castigarle de la manera más cruel que pudieron imaginar. Fue su abuelo quien dictó el castigo. Este hombre, firme y justo, no podía permitir que tal atrocidad quedara impune. El abuelo, con el corazón roto y lleno de rabia, reunió a los hombres del pueblo y juntos ataron al joven a un poste en el medio del campo y lo azotaron sin piedad. Luego, le soltaron y dejaron que los perros lo persiguieran, mordiéndole hasta casi matarlo. Los perros que lo persiguieron eran los feroces mastines del pueblo, conocidos por su fiereza y lealtad. Estos animales, entrenados para cazar y proteger, lo persiguieron sin descanso, mordiéndole y lacerando su carne, asegurándose de que cada paso que diera estuviera lleno de dolor. Pero eso no fue todo. Lo condenaron a vagar eternamente, sin descanso, llevando siempre consigo el saco con los huesos de su padre. Desde entonces, el alma del joven, ahora conocido como El Silbón, recorre sin cesar los llanos venezolanos. Su llegada siempre está precedida por un silbido espeluznante. Este silbido tiene una peculiaridad. Cuando se escucha cerca, significa que el silbón está lejos, pero si se escucha lejos, es porque está muy cerca, acechando. El silbón busca víctimas a las que castigar. Dicen que se aparece principalmente a hombres infieles o borrachos, a quienes devora y guarda sus huesos en el saco que siempre lleva consigo. Otros cuentan que su aparición es un mal presagio, un aviso de muerte inminente para aquellos que lo escuchan. Se cree que el silbón se alimenta de miedo y dolor, y que su lamento eterno es una mezcla de arrepentimiento y venganza. Sus silbidos, escalofriantes y prolongados, son inconfundibles. Algunos dicen que si lo escuchas, debes rezar y encomendarte a cualquier protección divina que conozcas, pues enfrentarte a El Silbón solo puede traer desgracia y muerte. La leyenda de El Silbón no termina ahí. Se dice que en noches de tormenta, cuando los relámpagos iluminan brevemente los llanos, se puede ver la figura de un hombre alto y desgarbado, con un saco colgando de sus hombros. Algunos han afirmado escuchar no solo el silbido, sino también un llanto agudo, como el de un alma en pena. La historia del Silbón es más que un simple cuento de terror. Es una advertencia sobre los peligros de la ira descontrolada, el egoísmo y la falta de respeto hacia la familia. Nos recuerda que las acciones tienen consecuencias y que el mal que hacemos a los demás puede volver a nosotros de maneras inimaginables.
Así que la próxima vez que te encuentres solo en los llanos y escuches un silbido en la distancia, recuerda esta historia. Puede que sea solo el viento, pero también podría ser el silbón, eternamente condenado a vagar, buscando su próxima víctima. Mantén tu corazón puro y tus acciones justas, pues nunca sabes cuándo un acto de maldad puede condenarte a un destino peor que la muerte.